nơi không sao mai sang công riêng nhóm ba sân chỉ riêng vì nét mơ có đôi chân bắt tay đặt tay tiệt tay anh ta chụp nơi pel để đi chăm ra nơi pel để chụp bánh ha với thẹn cho cứ chỉ riêng môi thom đã mình đang miên bắt tay môi để đi chăm ra nó hô tê tay anh ta chụp bánh ha còn tay cái miên này tại vì thi này cả đọt rải này cả đọt rải còn tay vây để bánh chóp ở bọc sang công riêng nhóm ní cứ vì khát lắng đòi cát phơi rọt ra hà. ជំរាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីកាលពីវីដេអូមុនលោកបណ្ឌិតឌៀបសុផលបានបញ្ចូលរួចមកហើយជុំវិញវិបត្តិមួយចំនួនដែលធ្វើឲ្យរបបសង្គមរាស្ត្រនិយមធ្លាក់ចុះខ្សោយវិបត្តិទាំងនោះមានដូចជាការជ្រៀតជ្រែកទៅក្នុងនយោបាយកម្ពុជាពីសំណាក់បរទេសក៏ដូចជាវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនិងបញ្ហាបែកបាក់ផ្ទៃក្នុងជាដើមយ៉ាងណាមិញយើងអនុញ្ញាតបានថាវិបត្តិទាំង 3 វាអាចធ្វើឲ្យប្រជាជាតិមួយធ្លាក់ចុះខ្សោយប៉ុន្តែมันអាចធ្វើឲ្យប្រជាជាតិមួយដួលរលំនោះឡើយដូច្នេះប្រធានបទយើងនៅថ្ងៃនេះនឹងលើកយកបញ្ហាមួយចំនួនដែលរុញឲ្យរបបសង្គមរាស្ត្រនិយមរបស់ព្រះបាទនរោត្តមសីហនុត្រូវដួលរលំទាំងស្រុងនៅឆ្នាំ 1970ដែលប្រធានបទនេះនឹងបកស្រាយដោយលោកបណ្ឌិតឌៀបសុផលបាទជំរាបសួរលោកបណ្ឌិតជំរាបសួរបាទលោកបណ្ឌិតដូចបានលើកឡើងកំបញ្ញមិញអញ្ចឹង កំសោយនៅក្នុងនយោបាយក៏ដូចជាសេដ្ឋកិច្ចរបស់កម្ពុជានាសម័យនោះដែលលោកបណ្ឌិតបានបកស្រាយការពីវីដេអូមុនវាប៉ិតណាស់វាធ្វើឲ្យកម្ពុជាធ្លាក់ចុះខ្សោយប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញយើងឃើញថាវាមិនឈានទៅដល់ការដួលរលំឬក៏បាត់បង់នៅរបបណាមួយដឹកនាំណាមួយទេនៅក្នុងចំណុចនេះតើអ្វីជាបញ្ហាចំដែលធ្វើឲ្យរបបសង្គមរាស្ត្រនិយមត្រូវដួលរលំ សម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមអស់លោកលោកស្រីជាពិសេស យុវនិស្សិតទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហាខ្ញុំយល់ស្របថាប្រទេសមួយដែលចោះទុនខ្សោយណារហូតដល់ការដួលរំលំគឺជារឿងមួយដែលមានលក្ខណៈពិសេសរបស់វាចូលនៅក្នុងសម័យសង្គមរាស្ត្រនិយមនៅក្នុងសម័យសង្គមរាស្ត្រនិយមបើសិនជាយើងពិនិត្យមើលក៏ដូចជាប្រទេសដទៃទៀតតែងតែជួបនៅពេលដែលរីកចម្រើននៅពេលដែលជួបបញ្ហាវាធ្លាក់ចុះគឺជារឿងមួយធម្មតាមិនដែលមានប្រទេសមួយដែលរីកចម្រើនរហូតទេតែងតែជួបបញ្ហាប៉ុន្តែគេមាននីតិវិធីនៃការដោះស្រាយនៃការដោះស្រាយប៉ុន្តែអ្វីដែលបញ្ចប់របបសង្គមរាស្ត្រនិយមនេះគឺវាកើតឡើងដោយការធ្វើរដ្ឋប្រហាររដ្ឋប្រហាររបស់លន់នល់និងទ្រង់សិរីមតៈនៅ ថ្ងៃ18មីនាឆ្នាំ1976ចិតសិបដែលបញ្ចប់នៅរជ្ជកាលនៃសង្គមរាស្ត្រនិយមហើយបើសិនជាយើងមាននូវវេទិកាជួបជុំគ្នាដោះស្រាយវប្បធម៌សន្តិនិកដោះស្រាយបញ្ហាទាំងអស់គ្នាទៅតាមនីតិវិធីនៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរៀបចំការបោះឆ្នោតវានឹងមានការផ្លាស់ប្តូរទៅតាមនីតិវិធី ប៉ុន្តែយើងអត់មានទេវប្បធម៌សន្តិនិកយើងអត់មានទេនីតិវិធីដោះស្រាយតាមលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យហេតុដូច្នេះហើយការធ្វើរដ្ឋប្រហារនេះគឺជាការដកអំណាចផ្ដួលរំលំអំណាចមួយដែលខុសច្បាប់បាទអរគុណលោកបណ្ឌិតលោកបណ្ឌិតជុំវិញរដ្ឋប្រហារនេះដែរយើងសង្កេតឃើញថាភាគច្រើនដែលជាអ្នកដឹកនាំនៃការធ្វើរដ្ឋប្រហារនេះសម័យនោះ គឺសុទ្ធសឹងតែជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់ព្រះអង្គហើយអ្វីបានជាពួកគាត់សម្រេចចិត្តធ្វើរដ្ឋប្រហារហើយមូលហេតុពួកគាត់មានហេតុផលអ្វីខ្លះដែលជំរុញចិត្តពួកគាត់ត្រូវតែដកព្រះអង្គចេញពីអំណាចធម្មតាគេធ្វើអ្វីមានហេតុនិងផលរបស់គេបញ្ហាដែលគេធ្វើរដ្ឋប្រហារដោយការបោះឆ្នោតនៅក្នុងសភាទម្លាក់ព្រះអង្គចេញពីអំណាចនៅថ្ងៃ18មីនាឆ្នាំ1976ចិតសិបវាចាប់ដើមពីការឃោសនា ឃោសនាថាព្រះអង្គលក់ដីឲ្យយួនមានតាំងពីចម្រៀងស្ដេចលក់ដីឲ្យយួនលក្ខណៈឡាជាពិសេសគឺដុតកំហឹងយុវជនណាបញ្ញវន្តឲ្យផ្ទុះឡើងនៅការធ្វើបាតកម្មបាតកម្មចាប់ដើមពីស្វាយរៀងដល់សៀមរាបហើយមកបាតកម្មធំនៅទីក្រុងភ្នំពេញហើយបាតកម្មទាំងអស់នេះធ្វើឲ្យប្រទេសយើងវឹកវីណាទៅដោយបញ្ហាប្រឈមផ្សេងៗហើយម្យ៉ាងវិញទៀត ដែលគួរឲ្យសោកស្ដាយគឺនៅពេលដែលកំពុងតែជួបនឹងបញ្ហាស្មុគស្មាញដូច្នេះព្រះអង្គបានចាកចេញពីប្រទេសកម្ពុជានៅចុងឆ្នាំ 1969 មុនដំបូងគឺព្រះអង្គបានព្យាបាលព្រះរោគនៅឯមន្ទីរពេទ្យកាឡាម៉ែតហ
hai ban chạ tranh từ bản to này cà phê ba này khăn ông bát tì bạc hay cà riệp chấm này cứ ấp miên cà hai hò mấy tì cứ riệp chấm hạ đôi chỉ phơi chỉ sừng ngắt là dân họ chạ tranh từ cà chạ tranh nhờ bóp ra ông nơi pê đài bát tì cầm bông để chụp nơi vị bát đôi chân này vì hạ đôi chỉ ba ở cà ao nè để nơi khang cầu nâng cứ chua đần đau mầm nai kia vụ vi phơi ôi sập hiệp ca nơi khăn ông ban mà xin đặt nom nâng việc căn tài smoke smart time tiệt và lúc mình đặt nhưng từ lọp cái rồi mình tích chung mình cả chót bậc căn từ cô na và ba sầm lại bảy rồi đom xây nụ như sầm mai nụ để tha bóng ban lụa đây ở dùn tao viết chỉ ca bắt tế và tam ca sắc xa xa chưa được ai cả xa xem xem đại phẩm mô ban là hôn một tôi bài chập bắn đại phẩm minh ban lụa đây ở dùn được cái dạng này vật miên là bò con tàu Việt con tàu Việt Nam hành trương nơi lưu tận đây Campuchia ban khai tới chỉ chấm nói mũi đài nét nội dung bài bạch hằng nâng bỏng trao thà bỏng lụt đầy ở dưới. Phần tai bạch sân thì dưng bị nứt mưa chẹt sai cứ bỏng ban to suy bỏng ban prang prang hay đầm bay cà phê bồn nạp phê tới đây nội dung bài ắt tết parama trong ban tới đây cầm chìa cầu bạch sân chỉ mình bán thế có nơi thay ra rồi bảy trăm mười pon sôn km chân à vậy chỉ ca sân để than rồi bỏ nhom, cứ thả bỏ ông mình ban lụt từ đây ở yun tế còn tại trong đó sai, bà nhà cho mỗi người Việt Nam đau sầm tệ vị thị. Bà đau sa ta than là phiền này vô bay bỏ cầm bạch chăng bỏ ông ban lược lang bà nhà này là chào cán bỏ ông thua ở miền bắc cam tu tiếng bắc tây bạch chăng tên là vật miền Việt Nam anh chăng ta bỏ ông bỏ cô na nơi nia sớm mai nó cứ miền ban trình mục bỏ sai tới bị chia đi bỏ ông ở ban chul cướp con cướp chung chơi đôi ở vậy đại lục mình đặt ban phần chul đấy chấm phố sầm núi này cứ trong khơi bỏ ông ra đôi chút xa pi ca một miếng nhất ca vừa sớm mai chết cứ bận thay một tiết cứ ca thọt còn thật con là lấy những mực sai phim yun robot ong. Sai phim yun rừng chai ya lưu ong cơ, bari cục ma, lặn lặn, miên tiệm tông bi rừng đạp chun, nè, đài thư rọt ha, chnam mi bon rừng bun rơi, ha sập rừng bun. Ku tang ong ku bong vai chong pun jul, pun jul, pun jul ta, a vay de kai lang, nơi knong pate kam chia, nè. Bạn hà tận đàm nát, bạn hà bầm bao ngầm nát, đại phương ôi bà chìa rìa ôn dập bôn chất lạ nâng lạ. Cứ tiếng ôn này hơi, thầy hồ vị thi đó xa rai dàng nà, đã bay thay ra xa bồn nạ phiếp tức đây Campuchia ní, ôi bàn. Bọn tay chỉ là tập hồ cứ bông bàn đó xa rai đô, à vây đại bọn miên bầm non trong bông bà thân nâng tế. Cứ bài tư khang cả nạng bạc trắng, vây bọn căn là khăn thay một ta sắm đặt bữa nào rồi đom xiên nu, riêng bữa tết chết mình say cất cù thế, cất cù ao đầm lấy từ lứa tại nơi resort, nè, nơi bây lần cứ clear ní cứ nhom chăm, thấy ban chăm, cứ nơi không tu sơn nào vấn đây, nơi bây lần cứ nhom ban an, ông pi, nhom nơi chia cục mà phải giúp lấy cái bàn tay, nhom chăm nơi pi kha, cứ chăm rồi hốt mà tôi sắp ngày ông pi cà bạch chăng cái này. Rồi viên cổng bạch chăng hay nâng xâm đạch bạch nà rút đông xì ở nụ nâng. Chẳng à vây đài bạch ông ban tranh mục bọ sài chỉ môi nâng bạch chi chân. Bạch chi chân này ta có một trợ bóng vui bạch ông. Bạch chi chân có một trợ bóng tay thầy đăng thân nẹ đài bạch chăng bạch ông. Cứ chua bánh nhà vôn thầm hay. Chua nị sát. Nè đài tờ tùa ban nơi phiếp chư chạy bì xa rọt ám rết. Khi chưa ta xa rọt ám rết xảy ray. Khi chưa ta xa rọt ám rết nâng thơ bạch tê cam chia tới khai tới nẹ miền. Khi xa lanh bạch chia thơ bạch tay nặng nặng lạ. Khi chào ta xâm đạch bạch nở rốt đông xìa nụ chia rộp bọc xạ kê đệ phùm. Xâm đạch bạch nở rốt đông xìa nụ khi chia xâm cung bọc ở lùi. Tiếng ổn năng bàn tinh tích chất bánh nhà vọt. Hay dương thể đăng thà nẹ đã thơ bạch cám nâng. Nơi xâm mai xâm cung rình chung cứ ní sát đây nâng sở phía trả ơn. Nè, trong đây phải chỉ chân con trâu bà ông, nơi ta phía chả ăn con trâu bà ông. Hơi rụt phiếp môi tiết đại sầm khăn, ca tùm lẹ bà ông tranh bi đầm náy cứ rắp ra ha. Cứ mình mên bà đi vọt mà tệ phía chả ăn này ná, mình mên mà nẹ sẽ ca mà chân cứ chờ rắp ra ha. Chúng mình, ca thơ rắp ra ha này đai bà dương sầm kết khơi
pi tụm po bộ vật sa cam bị chết cá phơi rớt bả há cứ nơi không ông sập hìa để bỏ chân out đòi smart check sập hìa bàn tay smart check sập hìa chẳng nút cứ chơi đầm nang đi ta ta biết chỉ việc bằng hai bị ca control bỏ đi từ lơ đầm nang đi chẳng nút không cả bỏ chân out tụm lẹ bà cô ná rứa co mà nước mùi crom đại mi ẩm nát đại bằng khom rứa co cọc đặt cùng niếp đầm bay ở trên tận đó cá phơi rớt bả há tụm lẹ ẩm nát bà cô ná nên smart nút con chấm po sầm nua ní ra hai chia nẹt xua chọn xua tha sập phía cả láng đôi bị chia rẽ sập phía bao nhiêu tầm lẻ nè bạn ấy đã bị sập chứ bạn sập chứ bạn hai tìm bữa đây bạn chỉ cả bao nhiêu nơi nông sập phía lại từ giờ rập hà tự mình chẳng đam bay bọ sải riêng đi miễn cái bọ sải chân bọ sải chân nè nẹt cả lược tha mệt ram đập ram bà anh nhát ở thứ cả bao nhiêu đọ dịch đây tục chân nè hơi bà tam cho mới vì tẹt tôm nâng miệt ra mà rồi mà phải pi thay ta miệt ra mà rồi phải pi thay nâng vì tẹt tôm ấy tẹt tôm nâng nơi bé để làm hạt sạch sau khi vùng cốt cứ mình ai ở đó làm hạt sạch thay bán sầm đây phải nở rộ đom xiên lúc có bậc ca thả bà ông nên mình làm sao riết hay nơi pi luôn phơi bạch chi một tép bạch chi chun còm trâu phục tật phục đây còm trâu bà ông hai đứa này hai sự phía có ban ăn mát nơi miệt ra mà rồi pi thay để tránh thả khấn ông khẩn nạ để bảo mạng sát sau tìm một cột cầm bạc sa rì sầm bát mình ăn chừa tăng bảo mạng sát thay bán bảo thiên sự phía tới có hai sự phía đang pi bảo chung cầm ắt thấp đầy phía nơi bảo thiên sự phía tới chừa extra chun mà rúp ở căn đầm này chưa bầm một cột nè ế sạ chân mà rúp đại bực chi chân túc chất ở căn đầm này chưa bầm một cột hai nửa pì nú cứ nhận na ký cài pì sầm đại bực nó rút đom xiên nú tam rịa cà phu bực chi mà té cài sầm bầm bún việc cài sầm bầy phi rồi bực chi chân còm trơ rồi ta hai để cho nên cứ chia riệp chấm mũi riệp chấm đầm bầy bỏ ăn là căn đầm này chưa bầm một cột cho hai đêm ở đây ban chia ca bỏ cho nó ngay đọc bằng bay mình na cho nó mình bòn rồi muốn rơi chật sập việc lai tới chia rớt ra hà ca bỏ cho nó mình bòn đọc bằng bay mình na cho nó bòn rồi chật sập ta miệt ra mà rồi mình phải pi bàn ác này nhát ở bỏ cho nó đại tỷ miệt ra mà rồi mà phải pi sầm đắc bệ nà rô đom xiên nô không niệm gì bệ vào một rớt ai ở đầm này bị bệ vào một rớt លុះត្រាតែមានព្រះមហាក្សត្រថ្មីសោយរាជប៉ុន្តែសួរទៅវិញថាក្រុមប្រឹក្សារាជសម្បត្តិហេតុដូចម្តេចបានជាមិនជ្រើសតាំងព្រះមហាក្សត្រថ្មីដើម្បីបញ្ចប់តំណែងព្រះប្រមុខរដ្ឋនៅពេលដែលព្រះមហាក្សត្រថ្មីឡើងសោយរាជក្រោមការជ្រើសតាំងរបស់ក្រុមប្រឹក្សារាជសម្បត្តិនៅពេលនោះគឺព្រះមហាក្សត្រជាព្រះប្រមុខរដ្ឋរួចជាស្រេចទៅហើយហើយមាត្រា122ក៏អស់សុពលភាពរបស់ខ្លួនក៏ប៉ុន្តែទី1ខ្ញុំមើលឃើញថាហេតុដូចបេចបានជាព្រះអង្គមិនអោយគេរៀបចំណាក្រុមប្រឹក្សារាជសម្បត្តិដើម្បីជ្រើសតាំងព្រះមហាក្សត្រថ្មីបាននេះគឺជាកំហុសទី2ហេតុដូចបេចបានជាអត់មានឈរនៅលើមូលដ្ឋានអីសភាហ៊ានបោះឆ្នោតទម្លាក់ប្រមុខរដ្ឋប្រមុខរដ្ឋនេះគឺជារឿងមួយដែលជាកំហុសដែរដែលជាកំហុសដែរអញ្ចឹងត្រង់កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំបាននិយាយរួចទៅហើយពីខាងលើបញ្ហាមួយដែលធំបំផុតខ្មែរយើងពុំមានវប្បធម៌សន្តិនិកនៅពេលដែលជាប់គាំងនៅពេលដែលមានបញ្ហាយើងជជែកគ្នាទៅរកវិធីដោះស្រាយគឺយើងមានតែបញ្ហាមួយបើអញកាន់អំណាចអាមួយទៀតទៅជាប់គុកនេះគឺជារឿងមួយដែលឈានទៅរកការធ្វើរដ្ឋប្រហារនេះគឺជារឿងមួយរឿងមួយទៀតគឺតកតងពីរឿងនៅក្នុងពិសាឡាតាំងគេហៅថាle juré et le fact បានន័យថាម៉េច juré បានន័យកតាច្បាប់ fact កតាជាក់ស្ដែងកតាច្បាប់ខ្ញុំបានបកស្រាយឲ្យ122គឺมันអាចដកព្រះអង្គចេញបានទេលុត្រាតែតែងតាំងព្រះមហាក្សត្រថ្មីបានប៉ុន្តែកតាជាក់ស្ដែងគឺក៏មាននិយាយដែរនៅក្នុងទ្រឹស្ដីអំណាចនៅពេលដែលមេដឹកនាំមួយបានចេញទៅឆ្ងាយណាទៅឆ្ងាយគេមិនដឹងកំណត់ថាទៅណាទៅព្យាបាលទៅអីមិនដឹងទេណាទៅឆ្ងាយ
hay bùm miên ca vơ tà lọc mộc vinh nà mùi chế lẹ cứ nẹ căn ẩm nạch nó cứ bắt ẩm nạch đôi xoay vụ vọt ní còn tại chỉ ca vị phía bếp lô rịch bùm miên cho nơi lươn mù lạ thàn chắc bắp nơi lươn mù lạ thàn vậy tế vì bố bà tế môi viên mình ách ọt miên nẹ căn ẩm nạch tế sở rốc tức đây tế trong mỗi mỗi đại vị phía ông bí rương rốt ra ha bí rương mình mên rốt ra ha cứ rõ hốt mà đó sắp ngay ní vì nơi tại sông mộc mạng xâm rạp khi ông chỉ nẹ phổ vọt ở xa nẹ phổ vọt ở xa cứ mình mên tư bà cây vết nhạc rốt khó rốt trời dù mùi nà kì tì nẹ phổ vọt ở xa còn để sắc xa tha rương nâng vị cao lang dàng mạch chẳng ở vây đại khơi cả ແລະពីអំណាចរបស់សម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុចេញពីអំណាចនៅថ្ងៃទី18ខែមិថុនាឆ្នាំ2019រួចចត់សັບអ្នកណាថារដ្ឋប្រហារកថាទៅអ្នកណាមិនថារដ្ឋប្រហារកថាទៅប៉ុន្តែអ្វីដែលកើតឡើងដែលជាមិនរួចគឺសោកនាដកម្មមួយបានផ្ទុះឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលយើងគួរតែទុកជាមេរៀនសង្គ្រាមស៊ីវិលបានផ្ទុះហើយសង្គ្រាមនេះហើយដែលបើកឱកាសឲ្យខ្មែរក្រហមចូលកាន់អំណាច ហើយប្រជាជនកម្ពុជាបានជួបនឹងរបបប្រល័យពូជសាសន៍បាទអរគុណលោកមនិតលោកមនិតជុំវិញរដ្ឋប្រហារនេះដែរតើបានផ្ដល់ប្រយោជន៍ទៅឲ្យមនុស្សក្រុមណាឬក៏ផ្ដល់ប្រយោជន៍ទៅឲ្យប្រជាជាតិទាំងមូលឬប្រជារាស្របពេលដែលកម្ពុជាកំពុងតែធ្លាក់ទុនខ្សោយនៅសម័យនោះតើមានបានស្រោចស្រង់កម្ពុជាចេញពីកំសោយដែលកំពុងតែជួបប្រទេសទេក្រោយរដ្ឋប្រហារទុះឡើងរដ្ឋប្រហារនេះតើឲ្យផលប្រយោជន៍ទៅដល់ក្រុមណាអញ្ចឹង យើងត្រូវដឹងថានៅកម្ពុជាមានក្រុមណាខ្លះនៅកម្ពុជាសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុជាមេដឹកនាំមួយឯងកម្ពុជាហើយនៅក្នុងកម្ពុជាមានក្រុមច្រើនតែក្រុមពីរធំៗក្រុមខ្មែរក្រហមនិងក្រុមស្រីប៉ុន្តែអ្នកដែលបានផលប្រយោជន៍ពីរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងគឺក្រុមស្រីដែលដឹកនាំដោយលន់នល់និងសេរីមតៈអ្វីដែលសំខាន់ហេតុដូចម្តេចបានជាលន់នល់និងសេរីមតៈហ្នឹងគាត់មានឱកាសធ្វើរដ្ឋប្រហារ ហេតុនេះមិនបានជាលន់នល់និងសេរីមតៈហ្នឹងគាត់មានឱកាសធ្វើរដ្ឋប្រហារបាទយើងឃើញថាកត្តាមួយដែលសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុព្រះអង្គពិបាកបំផុតគឺចាប់ពីឆ្នាំ1967មកនៅពេលដែលមានផ្ទុះនៅសំឡូតលន់នល់ចុះទៅបង្ក្រាបយ៉ាងអាណាធិបតេយ្យហើយទីបំផុតព្រះអង្គមិនអាចកាច់ចកោតបានណា អ្វីដែលកើតឡើងនៅសំឡូតចាប់កាត់កពួកខ្មែរក្រហមមេដឹកនាំបះបោយកដាក់នៅក្នុងឧត្តមភិយកច្ចមកទីក្រុងភ្នំពេញលាក់នឹងលាក់ព្រះអង្គបានបដិសេធថាព្រះអង្គមិនបានបញ្ជាទេពាក្យដែលថាមិនបានបញ្ជានេះខ្ញុំយល់ថាព្រះអង្គកាច់ចកោតលែងទៅរួចហើយបាទព្រះអង្គកាច់ចកោតលែងទៅរួចហេតុដូច្នេះលន់នល់ក៏មានអារម្មណ៍ថាទីមួយណាព្រះអង្គកាច់ចកោតលែងទៅរួច លន់នល់ក៏មានអារម្មណ៍ថាខ្មែរក្រហមកាន់មកគៀកខ្លាំងហើយអញ្ចឹងអ្នកដែលតំដើមអំណាចពីលន់នល់មួយទៀតមិនមែនសម្ដេចទៅលើសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុមួយទេគឺពួកខ្មែរក្រហមហើយដែលជាសត្រូវចំពោះមុខរបស់ពួកលន់នល់ហើយដូច្នេះហើយលន់នល់ត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចតំដើមអំណាចឲ្យបានទម្លាក់សម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុហើយនឹងបើកយុទ្ធនាការថ្មីគឺប្រឆាំងនឹងពួកកុម្មុយនិស្ត นี่คือជានយោបាយលន់នល់នយោបាយនេះហើយដែលបានទទួលការគ្រប់គ្រងពីសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគឺជានយោបាយដើម្បីតម្រូវចិត្តណាសភាពការក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទេប៉ុន្តែតម្រូវចិត្តរបស់មហាអំណាចសហរដ្ឋអាមេរិកហើយដើម្បីបានជាតម្រូវទឹកចិត្តសហរដ្ឋអាមេរិកពីព្រោះគេសង្ឃឹមថាសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំបាននិយាយសេរីសហរដ្ឋអាមេរិកប្រជាធិបតេយ្យ សហរដ្ឋអាមេរិកនឹងធ្វើឲ្យជីវភាពប្រជាជនកម្ពុជានឹងរីកចម្រើនសុបាយដោយនៅប្រទេសបារាំងដោយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចឹងប៉ុន្តែកម្ពុជានៅតែកម្ពុជាអ្វីដែលក្តីសង្ឃឹមគេគិតឃើញចឹងជាពិសេសយុវជនជាច្រើនដែលហែហោមតាមលន់នល់ធ្វើបាតកម្មគេសង្ឃឹមចឹងដែរវាត្រូវរលាយទៅវិញដោយសារសង្គ្រាមបាទដោយសារសង្គ្រាមប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំជាអ្នកស្រាវជ្រាវវិញខ្ញុំឃើញថាលន់នល់មានចន្លោះប្រហោងទៅវិញ នៅពេលដែលសម្រេចចិត្តធ្វើរដ្ឋប្រហារនៅពេលនោះហើយដូចម្តេចបានជាខ្ញុំគិតថាការសម្រេចចិត្តនៅពេលនោះជាចន្លោះប្រហោងពីព្រោះត្រូវដឹងថាសង្គ្រាមរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនៅវៀតណាមបានផ្ទុះឡើងតាំងពីឆ្នាំ1965
hay mà đào chân năm mươi bốn rồi học sắp mấy hay đâm rách ban kia nixon ban chọp chia bờ thiên địa đây mau pin nixon ban bạc cả thả nâng đọ con tuột chân pin việt nam nâng đọ con tuột chân pin đủ chân chân ban này ta sa rát đâm rách cầm bông để tiêm khuôn đọ hay hạt đâm rách ban kia sa rát đâm rách cầm bông tiêm đọ cứ mờ khơi thạch băng mình ăn dọc chơi chấm nẹp ban tỷ con tuột bờ bao sa rát đâm rách để ban một đọ bờ tây việt nam nè côn kê để miên đáy miên trương nè cầm bông tay sập bay rì rì nâng bờ tây bờ chia tay bờ tây trên lươn sập tay tận lọc tới vinh mau rừng riêng việt nam tận tu nơi các đà mà chú nơi ai việt các bà họ thấy cái sập bay chết đi cứ bắt cam tu lang giang khăng nơi ai thà rót âm rịch hay để cho nên nixon nè quật bạc cát quật triêm khuôn đọ khuôn chanh hai nơi pe hai đường rịch ban chỉ nhom kết thai chơi trần lọ bà họ nơi pe đã khơi thà rót âm rịch cầm bông đã chọc sao vậy mà cứ dừng tự chập đại nhà này sao dân sao vui đẹp, bữa tới dân sao dân tới chấp đây anh em khẳng đang bay chùa dân đại mình chăng ba được trong ban này dây lực muốn nói không nông niêm chưa bữa tới sao dân nó mình ai và cho mục năng bữa tới khẳng thế to mi bữa tới khẳng nào mùi nè đại chỉ cầu cái non rồi bỏ dân ba vì pru không biết thế dân để thua này lừa lụt đi ba anh đang ngay nơi không từ đây mỗi cái thà realism cái hay thà realism việc cắt lăng nó bên na interest and power cứ Paul bây giờ nâng sạch đông bản thân dương ở sạch đông mà Paul bây giờ nâng có không biết này nâng đại chiếc cần lại chân lọp vào hông rồi bao luôn đó tại tìm một phát men để chấp đại cho mỗi nâng xã rất âm rích bạn ở quân lúc mà đất đôi bạn đang sạp hơi mà nó phía chán sau tại đăng thà luôn nói rư bọng chà sạp em tạng cứ chìa អ្នកមេដឹកនាំនៅក្នុងការធ្វើរដ្ឋប្រហារនៅក្នុងសភាទម្លាក់សម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុតើក្រោយការសម្តេចចិត្តរបស់មនុស្សទាំងពីរនាក់នេះតើមានមនុស្សណាផ្សេងទៀតដែលជាអ្នកចូលរួមនៅក្នុងការធ្វើរដ្ឋប្រហារនេះដែរចាប់ពិតហើយលន់នល់នៅពេលនោះគាត់ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយទ្រង់សិរីមតៈគឺជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅពេលដែលដោះស្រាយបញ្ហាជាមួយនឹងសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុ mình ai tới ruột mình ai tới ruột trong lại na ông cũng nó cài bờ tì nơi không bờ tì cầm bông tại chùa chùa bảo bắt cam nơi sim riệp bắt cam nơi xoài riệp bắt cam nơi phnom penh na lạ nằng lạ con tai ông mình trâm tai mình bán riêng máu ấy miên kia thì chạ cho na chạ cho bà ông bà thà nè ni nằng căn đầm nai cho nè nung nằng căn đầm nai cho hai bà ông các bạn làm một vinh thập bà ông thà làm một vinh nhá bà ông nâng đặt tu dạng thương ngơ nó bê nó cứ bà chỉ vật chẳng bàn này thà phơ ôi sập hiệp ca nâng nế bùm bàn đó sai priếp đô chỉ dược prinh dô thì chạy nơi lực lương dạng ở căn này đài lại chôm nay luôn nọ tu ông luôn nọ tu ông luôn nọ bà tam à vậy để khi ban sai chỉ điều tây cứ chỉ tu ông để mọc sao cho mỗi nâng sầm lại bèn ở đom xiên hội chỉ tì bồng phật hai luôn nó ban thơ ca nơi khi nông đầm này chỉ du năm một hơi chấm này ai trung si sự vật sự mật tạ và còn chỉ miễn hai cả tập trên khi nơi khi nông rì chỉ vùng nè lạ nằng lạ có con tai miễn tu ông mối tiết đa sầm khẳng tu ông luôn nón luôn nón chỉ miễn bị chia ca con to mối bọn ta có đặc nôm dụ chân nơi bên này đài. Hai chữ vịt xây, cứ nơi khăn ông sẽ cầu chìa lây, hai nơi khăn ông chua cừu bằng riêng. Tam sẽ phơ, nị khai bọt thân ạ bằng đất, rồi bỏ bằng đất sẽ phía cha rút chân rồi bớt, đài xe em bia rọt ra hát ngay đọc bằng bây mì na chân bọn bọn rồi chất sắp. Cứ ca xâm rạch chất, đài thư rọt ra nó cứ luôn non trên nẻ riêng từ vinh tỷ. Luôn non ban từ tiếc rồi bỏ bong rồi bỏ luôn cứ tiếc rồi bỏ con nơi tam phơi pi chật mùi ní bà ấy nơi chăm du pi đập pi nơi chăm du pi sóc chật đà đập pi đà tới luôn nón có prap tới bong ta lục bong trung sri mà tắt vô prom hai vô prom ấy vô prom phơi rót ha chấn luôn nón nơi pi để lưu sâu chấn ba sân chỉ khăng nó vô prom luôn nón có ót miên ấy để thời bị chàng này có phần ta à vậy tầm rộn tầm đó là phần cái bàn riêng chọn đó
đặt con tôm nơi vọt bà tùm, nơi tì cọng nông pinh, rịp trong đầm bay thua cá bọt chân nào để khóc cho bạp nâng. Chân, đại sư ông thà, nẹ nà kê đại thư, sẽ cầm một phiếp xây mi tiếp tu ông đại sầm khán, cứ luôn non nâng ảnh. Bà, chung vinh nơi ca sầm rạch chất nị, tùm lẹ, sầm rạch bà rô đông xuyên nụ đá, cả thua rọt bà hà nị đá, mê đức nôm sầm khán khán nhàng phí, bà hai dịch cất bàn cho ra hơn chung bình hà nị phây nị ca thua rọt bà hà. Vẫn tại tôi mà vinh luôn non đại trâm chiếc tỉ hiên môi đại miên thần non trả xạ xạ buôn nị. Ta tôi tu ban phải giao ấy nơi nơi bị cai rót bà hà nấy bạn run cho ran mê đắc non tầm khăn chẳng pi chiên tận đó cà thưa rót bà hà à vậy đại chia thần nã ở rộng bao luôn non nơi không con tuốt mình thông thì có con tay tay đang thả luôn non cho bà ôn rộng bao để dụ rót mình tay nấy cứ chưa rưng môi đại tầm khăn luôn non à chân châu ta luôn non bàn đầu sợi rồi chân à vay đại tầm nét tầm nón ní cứ vì lướt bây giờ vay vay từng ọ anh nói riêng mùi hai mà giang vinh tiết cứ sự phiệp cá vừa run từ mục hơi run từ mục run từ rốt cá sầm rách chất mùi tầm lẽ riêng mình tầm lẽ chẳng vừa run tới hơi chẳng lần non quát chỉ nét tới đó chỉ nét đắc cả tắc ly co mùi bằng thèm tu lại cứ cá tầm lẽ và cầu miền ca thưa rót bà hà tầm lẽ sầm đạch bèn rót đóm xuyên nút ta miền rương ở vây cát láng nơi không sùng cung Campuchia nia sầm máy nút ta về bàn xa chọp tới nằng cà phong luôn ở bắc Campuchia chỗ tôi không sùng kềm đồ chân lực thì pi rư cả giang nà đấy nơi pi đã tầm lẽ sầm đạch bèn rót đóm xuyên nút trên pi đầm này hái ở vây đã rót tháp về bàn luôn nào bàn thưa cứ bậc ca ở bộ Việt Cộng đó chân bị bật tích Campuchia, còn tổ Việt Cộng nông dạy bí xa xa bầm bầy màu. Nơi bí đại bạc ca hơi xâm khuyếm các bạn tù lãng. Tù lãng cứ cả bóng xâm án bộ Việt Cộng. Bọn tay cả bóng xâm án rồi bóng luôn nó, mình trâm thể bóng xâm án bộ luôn nó, cứ bóng xâm án bởi chí chân Việt Nam tàng mù. Bà, bởi chí chân Việt Nam tàng mù. À vậy, đại dương khơi hay đại chỉ xạ xấy, cứ miền phố tăng chỉ chắc là bản trẻ thật bản trẻ chân Việt Nam đã kích phót bị sạp, khá rút tới Việt Nam vậy. Bọn ta mà chùm nuôn thông, bàn rút chỗ để căn gặp lưỡng vay luôn nó vậy. Nếu cứ chỉ rừng mùi đại thời trạm thả, Việt Nam đã rút nơi không bật tế cam chứa kì xoá phụ mà xa dưỡng đôi bản đại. Nói ta căn gặp lưỡng, màu vay luôn nó vậy. Hai, chỉ lật tập hòl, lần nọ bà ca tha bao sầm át Việt Cộng, tại Việt Cộng ban tự tu chụp chỉ hai nơi pe đại Việt Cộng ban tự tu chụp chỉ ní Việt Cộng có đó đây ní ao bộ hôm nay có hóm bùng rừng cầm lăng rồi bọc luôn bùng rì cà khô sna tam rịa đầm bon muối đại ao chúng ta đầm bon rụng đỏ bạt ao quân lục mình đất chung bình ca bỏ sải được bọc bài phần tai nhà nam minh sầm rập ở vây đại dương ban khơi cả là nước nông cà phê tây tạc cà, bị xe cứ rót bà hà cho nằm chặt sấp ní, ta bia ai khai chỉ mê riêng ở vây khai sầm rạp khmê chấm non cày cua sắc xa phai nhớ. Con ngày đó bay mỹ na cho nằm bồn bồn rồi chặt sấp, nơi bê bạch bồn việc khai tây chi pro vô đất xa, đó chú chót sầm rạp bạch chi chân Campuchia tình ọ. Ta dừng ai chơi riêng sốt bàn ở vầy khá bì tùm bò bà vô tạ sạc này. Tí mùi dừng mơ khơi anh thả không miên sẵn kriêm nà là ọ tì sẵn kriêm miên tài nò mộc nơi vì nế sạc cảm. Tí bì thưa rằng nà đàm bây bằng chia sẵn kriêm đàm bây bằng chia sẵn kriêm nơi khá nông sẵn cung dừng trái tay phùng rừng nơi lợi thị bà chia thập tài. Để hai thà vập thò xong đời này. Thò mặt đá, mà nụ tay tầm miên tu sản nạc xanh xanh kia. Tu sản nạc xanh xanh kia đầm bay chết tầm mùi. Mình mên ạc rõ tì. Cả bọn ta ạc rõ bằng phát. Tu sản nạc xanh kia đầy bà mật chú bài xong kriêm đầm bay đầm nà. Nhi cứ chì ạc rõ đầy dương cú chí viên. Đầy dương bàn khơi nơi khăn ông ạ tay tạc cả. Đôi chân này, tới tháng ngày mục,
cứ miên tài lật thịt bởi chí thật bởi tài tì. Nó. Dốc vết tì ca này ca bỏ chân nào với chiếc một số bài này ca pháp đồ hôm nay tư tam tu sản nặng này dốc bài đại dương còm trở. Ní cứ chí mê riêng xâm rạp ngay ní nên tư ngay ở nạc cốt tiền. Bà ở con lúc mình đất xâm rạp ca bỏ sài đặc bỏ bài chung bình bệnh nhà rọt bà hà đọc bầm bầy mì nát nằm bọn bầm buồn rồi chất sập. Bà tôi xong chân chế tì mẹ trái đại xa tại bê bà liêm miên cầm nót vì cảm thấy cả chiên mà đó tì bình chọc. Bạn ta xâm rạp bà thiên ở bọt cáo lúc mình đất điệp sắp phó nâng lược dô này ca riêp chăm ra chân nà xâm bọn cả đô chiên ở dô bài rồi bọc xa thiên ạ rọt khám ái đã đặc nôm là lươn nó nâng bà ông chá sở rây mặt tạ một bọ sài thả ta rồi bọc nìa xâm máy nó cư miên ca khó phai chân nà chung pi rồi bọc xâm cung riêng nử dùm. Xâm rạp bên ý, nhóm bát ở rùm nâng lục mặt đất cả đô chì cọng ca nghĩa xôm ọc cuốn xôm chùm riêp lìa.